Osachidava tikupasirani Zimene Wang'Alura on Kalindo Lero pa 14 October 2024 paja on Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First, Malawi patsogolo. Iyeyo amatchuka kapena kuti amadziwika ndi kuyankhulira anthu amene alibe kuthekera kuti akayankhula mawu awo atha kumveka, ndi iyeyo amagwiritsa ntchito gulu limeneli ndipo amayankhulira anthu amenewa. Ndipo lero lino pa 14 October on Kalindo Wang'Alura motere takhala ndipo tamvetserani. Kwacha sopano lolemba anthu akumane ndi nyekhwe chifukwa ngati kuli ziko lapansi limene anthu ake akukumana ndi nyekhwe siku ndi siku ndiye ndi ziko la Malawi. Motero kuti kukacha chonchi nkhawa zimakhala zilibi kuti ndiye kwacheranji tinkabadwiranji chifukwa ngatinso kuli ziko limene Mulungu amaliyang'ana mamawa unawiri uliwonse kuti aone drama ndiye ndi ziko la Malawi. Ndipo Mulungu amakwiya kopya ngati sayang'ana pa windo pache kuona zimene zikuchitika mu ziko la Malawi. Ku Malawi kuli drama yoopsa nyekhwe. Malawi akuzunzika kopya especially mu boma ili la MCP limene lafika sopano saizi yokuti ikafika pa nsonkhano anthu ndikunena kuti kwacha, anthu iyo andikuzayankha kuti kwachera amako kunena kuti kodi inu alipo akutumani eti alipo akutumani kodi inu mukazavotere mutalika okalamba anthu kuzanena kuti yemweyo tizamvotera mukavotere boma limene kumaphedwa maalubino tizavotera. Tanenani kuti kwacha kwachera amako kenaka amango yamba kumapereka ma 50,000 kuti kupereka ma 70,000 kunena kuti aliyense amene atanene kuti kwacha timpasa 70,000 timpasa 100,000. Umangoziwiratu kunena kuti mizimu yakwiya. Umangoziwiratu kunena kuti chiseko cha apana MCP. Ndipo mmene zikuchitikiramu MCP mmene zikuachitikira m'misonkhano ngati mmene kunalili kumsanje anthu osabwera apo pa nsonkhano kumaonera mpira mmene kunali ku Lunzu ambuye kuti ayime chekukuyi kulangula anthu mukuti tayisa nthawi zili ngati chimodzimodzi kulowa mkalasi nthawi ya mayeso mukulemba masamu section A ndi B. Invigilator ndikunena kuti we are remaining with 5 minutes to go. Pamene iwetu uli ku section A samu number 2 sunayimalizeso ukuyenera upite ku section B ndipo choma kulemba kuti chonde ndine mwana wa maziye amayi anga ndi bambo anga anamwalira. Tizionatu chaka chino andi apapa mukamanena kuti mufuna muzabere zisankho penaso mukanaitanisatu meeting ya zizizi kuti kodi abale ni mmene zikuyendera muzisankhozo tizazibera bwanji chifukwa anthu akutikana kwina kulikonse kumene tingapite anthu akumabwera inde posatira mabandi kusatira ndalama komatu anthu akutikana. Mukamapanga ma tactics obera apapa tikunena pano muli kumwanza pafupi ni Mozambique machini anapita last week kumeneko kumwanzako kwa kansala wa MCP timulula zina lache nthawi ina kumeneko anthu akumabwera kumalembesa za nzika ochokera mu Mozambique. Kodi mukamapanga mafilimu anu oberawa anthu aja atakakuvotereni ni ndani mukanaitanisatu meeting mizimu yakwiya anthu 80 akulankhula kumene aliko ndiye zinthu sizikukuyenderani. Nthawi chamukati mukamapangisa misonkhano anthu amakuchemererani lero kulizi mwaonesa anthu nyekhwe. Ndipo nyekhwe itu ikupitirira ngakhale m'maofesi olo ku Capitol Hill ngakhale ku Ministry of Finance konko kukalowa m'matoilet awo a Ministry of Finance
ku Ministry of Finance tu kumake kwa ndalama koma umangopeza kumene koko matishu ake a newspaper ndipo tu newspaper ya itadulidwa kafolo umangoziwa kuti nyekwerizmu iliko. So pano ngati aku Ministry of Finance akugwirisa ma newspaper ma office mwawo zikonyo sizilowa ma office mwinamu kuba kopanda nako manyazi, kuba kopanda nako chisoni, kuba kosaganizira, kumaba ndithu ndalama ngakhale zogulira magesi aku office, kumaba ndalama zogulira matishu, kumaba ndalama zogulira sugar kuti muzimu apa office po zafikapo Malawi wafikapo ndipo anthu akuchita regret kuti kodi tinkazi putiranji. Kale reja nthawi ya DPP kunali mawu onena kuti nyekwe amene ujatu nyekwe amene uja anthu amamona nyekwe uja koma akutenga nthongo yawo ndikusuza nyama ndikusuza ujeni kankhuku koma lero nyekwe walero ndi weni tikati nyekwerizmu ni nyekwerizmudi kulibeko china chilichonse ndipo anthu akukumana ni mavuto kopsa. Salale kuilandira siku lomwero kutha kaye amene amaputa katapira amaine nthawi zino makhadi awo apa ATM ali ndi akatapirayo. Nyekwerizmu bambo kuona mavuto kuphula njwera zocha ndi manja nthawi imene iyi yachakwera ndipo chakwera sazayiwalidwa mu history kuti the West president amene waonesa anthu the real nyekwe ija yamuthalika ija inde anthu akanena kuti kuli nyekwe koma yamuthalika ija nyekwerizmu ndi iyi imene ngakhale ulogwira ntchito akamapita ku field akumayendera ngongole zafikatu pamene potu kunena kuti amene akupita ku field ni ndani ku Ministry of Health, amene akupita ku field ni ndani ku education, amene akupita ku field ni ndani ku agriculture, amene akupita ku field ni ndani ku local government. Ngongole yokayoka kudikirira ndalama zosabwera. Tikapita ku polisi ngakhale invigilation imene imachitika posa chidapa ndipo anthu akuzunzika ku polisi inuyo ku polisi ndipo mabwana aku polisi mulungu akuyendereni mwapadera. Mabwana aku polisi ngati uli ufiti ndiye ufiti odi muli nawo. Tikunena atu ku area sate ukumma nditengatengako komanso ma station yambiri ngati kulimbi, Bulantaya, Nzuzu, Tcholo, Mulanje, Palombe, Zomba, Mangochi, Mwanza, apolisi akuzunzika koopsa. Almost the whole country kunkhata bay apolisi akuzunzika. Invigilation ija kuipanga ati iwe yomweso upezeso transport worker ndalama yaje 65,000 masiku 7 uli kumeneko utengepo poso pombo, utengepo ndalama ya njinga, utengepo so ndalama ya kuti usiye kukhomo. Apolisi akuzunzika. Kaye awa amapita kuma private duties ndiye kuti ukatengatu ka 20 ko 10,000 ndi yawo si. Koma mulibe chisoni mukamaba ndalama zikumabera apolisi amene ali kale wonyonyoloka, ali kale ndi uniform yokuthaitha, sapato zawo kuziona ngati aponda baka koma ili sapato uli mulomo ngati wabaka ili sapato. Mulibe chisoni mmati ndalama yomweyo wa polisi walandira 20,000 olo 30,000 mmatenga 20 kunena kuti 10 ndi ya mfuti 10 ndi ya office iwe yako 10. Apolisi ku B company pali program ina yake anthu amagawo amakaendera ukuku amapita kukachita mani njanji amatenga 30 every fortnight. Ziwani kunena kuti ali yense pamene popo amamuuza kuti azipereka 70,000 ndiye muitenge 70 times 30 muipeza kuti pamene po ndi 2,100,000 yolandira bwana aku B company.
aliyense opita kumene koko kukalondera njanji anthu pa anthu sate abwana amatenga kwalise 70 ndipo ngati supereka 70 uziwe kuti wanyatu iweyo ulendo wako ndi omweyo womaliza suza pitanso kaye azimayi ngati suwalola bwana kuti ugone nawo pa list yopita kumene koko kopita ku private kapena kukoyang'anira njanji suza pitako chimodzimodzinso tumene zikuchitikira ku ametu kwa anthu opita ku DRC ngakhale ku polisi koko ngati supanga chibwenzi ndi bwana a trafiki ngati supanga chibwenzi ndi bwana akulu kusate olo aosi zina lako saule silituluka ata ndi mmene zimayenderatu olo mmaministries ambirimbiriwa kuti munthu apite ku field ndiye kuti amapangana ndi abwanawo kunena kuti ukapita ku field hafu ya ndalama zako za ku field undipasa ine apapa zatulukatu za meki anthu akupita ku meki kuti akayambe kukalembesa kukayang'anira zolembesa za chisankho za 2025 panopa kwatuluka kale uje kalata yochokera ku meki kuti aliyense wa polisi achite provide ma account details yake Dzulo likwabweraso memo ina yonena kuti amene atapite kuzakalembera za meki aziwe kunena kuti pa 980,000 imene iti ikalandire wa polisi 480 ndi ya office 500 ndi yache kutero ndiye kuti maosi mabwana ako area sate ndani atafuna ati ndalama za Christmas ndio madabwa kuti kodi apolisi ena akugula magali moto ndalama zache ziti imakhala ndalama zokuti akuaponda anzawo Malawi ziko mu msungwe ndendere mulungu dalizali Malawi yabale ine ni madabwa kwambiri kuti kodi apolisiwa asanduka sopano azilonda mukatenga kuti akamuyang'anire president pochoka kumene koko ndi pakati pa usiku 10 o'clock ya usiku anthuso kuti afika ma AM mmatenga palole kodi aja makosta aja anatha kapena inu mabwana simungachite procure amayi akumene aku polisi a IG simungalembe kamemo ndikukupangani procure ati mabasi 5 kapena kuapempha ma Chinese akupaseni mabasi muzi atenga alondawo chifukwa zafikapo tupomvesa chisoni nthawi ya mvula wa polisi akuvumbidwa pansewu alibe chakudya alibe uniform yabwino ndalama mumponde ikakhala ya president ndiye apolisi amanjoya nthawi ya bingu apolisi amanjoya nthawi ya Muthalika apolisi amanjoya nthawi ya Joyce Banda apolisi amanjoya nthawi ya Bakiri panopa awandie ndi akulu wa polisi akakayima panse usiku lose ndalama yache ndi 2,000 ndipo ndikumuza kuti tizakuphatikizira kuja kumachedwa kuti kusalale anthu akuzunzika koopsa mabwana mukanasintha chimodzimodzinso inu azipani mukanasintha chifukwa fore chipani kuti chikhale chipani ndi anthu popanda anthu chipani palibe mabwana azipani ndi anthu osaukawo anthu osauka amafunika nthawi ya zisankho komatu anthu osauka amasewera kapena they play a very great role kuti chipani chiziwike ine ndikanakondwa kunena kuti inu azipani mukanasintha machitidwe anu azinthu mukuyenera kuti muziyalemekeza anthu akumuziwo masapotaziwo amene ali ainyaka ya chipani ndamva chisoni kwambiri nditamva kunena kuti convention ikubwera ya UTM munthu kuti akapikisane kumene koko kuyenera kuti ukhaletu ndi mamiliyoni ati mpando wa president ndi 20 million mpando wa vice president ndi 10 million secretary general 5 million kumazifusa kodi inu a UTM kodi mwachitola chipani chifukwa chokuti munyaje palibe chifukwa che munyake akanakhalapo inu zoona mukatenge 20 million munthu akapereke ku chipani ukangopereka ati chifukwa chitafuna akhale president kuposa tu mpando wa ujenitu mpando wa president wa zikotu umene amapanga ameki
chifukwa ameki amapangisa 1 million kapena malire 5 million. Koma inuyo a UTM khaya kulozedwa khaya kupepetulidwa chuma cha masiye chimene mukuchiyang'aniracho inu mungakapangani kunena kuti anthu amene akukapikisana kumene koko alese amene akufuna mpando wa president 20 million. Inu anjawala, inu akambala, inu amaikolo usi, zoona, inu akaliati, zoona mungakhale pasi ndikwanena kuti munthu amene akufuna mpando wa president akapereke 20 million, iye ali 20 million kale. Kaye anthu aononga ndalama zawo kale nthawi ya kampeni imene akuyendera madelegates. Anthu alibe tikunena pano ambiri wali ni ngongole otero kuti akatapira achuluka kuopsa mmakomomo. Ena aamba kulandidwa magalimoto ndi akatengeso 20 million akapereke ku Chipani. Ayulire serious? Inu aneki a UTM ayulire serious? Ma directors azikapereka 5 million ade sofuna u director ayulire serious? Mwachitola Chipani chifukwa kuti munyanja anamwalira sichocho? Ndi chifukwa chati kuti manena kunena kuti inu amene chilima kumene muliko tatulukani muzaone maliyeri, muzaone zimene zikuchitika mu Chipani chimene chinali cha malemu Saulo Sichilima, chifukwa tu ichi chinde chibwana cheni. Sizoona tu zimene zikuchitika zikuti anthu akapereke pakana 20 million mpando wa president. Chipani cho ndi chakunja, ndi chaku America, olo kuli ku America komati mumfuse uyu achedwa kuti Trump kapena Harris apereka tu ndrama zache zimene zonse. Tazikhalani mukumasamalira anthu, kuwasamalira anthu a Chipani. Ma supporters izifikapo siku nake ma supporters azimva kukoma mu Chipani mwawo. Koma ayi iniyo mmafuna anthu nthawi yovota basi. Kaye ku MCP kunde kuli mavuto azaoneni. Anthu angokhalirako basi kugonana basi ndalama basi kumakanganiana ndalama kumaona kuti ine ndine super power. Nde kuli ma super power tu ma giant amene kalero ukafufuza analibe ndalama ina iliyonse kumaenda mmasilipasi mwavumbwemu, kumaenda mmasilipasi mudowamu. Lero ali ni ndalama zochuluka, angomenya anthu, angolamula ziko ndimene limakhalira. Choncho inu a UTM musamale kwambiri. Anthu ena sanga kuuzeni koma ine ndingakuuzeni. Anthu akung'ung'uza kwambiri kuti mafizi anu mwapereka inu ku convention ndi anthu olemera, anthu osauka simukufuna kuti atenge nawo mbali mu zochita za Chipani cha UTM. Bon Kalindo, the DC, mwana opsa kwambiri amene wanyazidwa ndi nkhani ya polisi kapena ya amene akuzunzika nkhani ya ma allowance, nkhani ya ndalama zawo. Andipeza ndilipo mtauni. Wonsotu kunaloyankhula kwa Bon Kalindo lero pa 14 October 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka kapena kuti president amene amamenyera ufulu anthu osauka. Ndipo iyeyo ndi president wa bungwe lake lotchedwa Malawi First, imene imatanthauza kuti Malawi nthawi zonse azikhala patsogolo. Nde lero lino pa 14 October president Bon Kalindo wayankhula moteromo. Taperekani maganizo anu pa zimene wayankhula Bon Kalindo timve kuti kodi inu mukugwirizana nazo kapena simukugwirizana nazo.